Okondedwa Malawi, takulandirani pano pa Nyasa VoiceBox pamene timakhala ndi Amalawi osiyanasiyana amene amafuna kupereka maganizo awo osiyanasiyana pa nkhani makamaka zokhudza ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo. Mmodzi mwa Amalawi amene ndikabwerebwere pano ndi Kalindo amene ali president wa Malawi First, the People First, ndipo iwo wanso abweranso lero pa 27 March ndi audio ina imene akufuna kugawana ndi Amalawi zinthu ziwiri zitatu makamaka zokhudza nthambi ya zona anthu olowa ndi kutuluka immigration kumeneko ndithu Kalindo akuti kuli mphekesera yakuti akuluakulu ena aboma komanso achipani cha Malawi Congress Party anyamuka mdziko muno kupita ku Serbia kumeneko ndithu anyamula fomu a passport kuti passport akapulintidwe ku Serbia. Komanso iwowa akufunanso kulankhula pa zimene zinachitika kukaronga monga tonse tikudziwa kuti kukaronga dzulo kunali zisankho zachibwereza kumeneko zikuoneka kuti chipani cha MCP chawina mipando yonse itatu. Kalindo angofuna kutsirapo ndemanga pa zimene zachitika kukaronga mu audio yawo yalero. Tikhale limodzi kuti timve kuti Kalindo akuti bwanji mu audio yawo lero, ndipo kumapeto mwachizolowezi tikupemphani kuti mukhale pomwepo kuti nanunso mutha kupereka maganizo anu kuti zimene akunena Kalindozi mukugwirizana nazo kapena inuyo mukutsutsana nazo. Pano ndi pa Nyasa VoiceBox ndipo timasangalala kuti inu mumakhala nafe masiku onse. Zikomo kwambiri. Ndikakhala ndimaziwa bwino kuti ine sine ndalama kuti ndingakondedwe ndi wina aliyense, ndipo ndimadziwa kuti pali anthu ena amene amandida ine zimene ndimalankhula amadana nazo, koma ndimakondwera kwambiri kuti kuli anthu ambiri mamiliyoni a Amalawi amene amakondwera ndi zimene ine ndimalankhula powayimirira iwo, ndipo wina afune asafune ine ndizapitiriza kuwayimirira Amalawi, kuwalankhulira Amalawi ngati president wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi, the last man standing, komanso president wa gulu la Malawi First, the People First, gulu lokhalo limene siliona kuti uyu ndi wa chipani chanji, gulu lokhalo limene siliyang'ana chigawo, gulu lokhalo siliyang'ana mtundu, gulu lokhalo limene limangoyima pa chilungamo, ndipo tizapitiriza kuyima pa chilungamo. Ine ndine Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Nyasa village, tiye mabuka mulanje. Pamene ziko likukumbukira lero anthu onse amene anamwalira ndi ngozi kapena mphepo ya Fred, ndikupempheni Amalawi kuti kwina kulikonse kumene muli tiyeni tiyakumbukire ndi kuwapempherera azibale athu amene sanachite kufuna koma analuza miyoyo yawo chifukwa cha mphepo imeneyi yoopsa ya Cyclone Fred. Ndipo pamene mwambo ukuchitikira lero kwa Nyasa pamulanje papaki kumene kuli mapemphero okumbukira anthu amenewa, tiyeni tisiye zonse za ndale koma tiayikize azibale athu amenewa m'mapemphero kuti mizimu yawo izipitirira kuusa mu mtendere. Makamaka anzathu akumulanje, kuchiringa, kumuloza, ku Blantyre, ku Chirazulu, ku Tcholo, ku Chikwawa ndi madera onse amene anakhuzidwa ndi mphepo imeneyi ya Cyclone Fred imene inatenga miyoyo ya anthu ambiri. Mizimu ya abale athu amenewa iziusa mu mtendere. Lero ndiulula zinthu zobisika zimene ambiri ainu simukuziziwa, zimene aboma amapanga kapena akupanga chifukwa kuti amaona Amalawi ngati ndi zisiru. Boma la Malawi lidalengeza masiku apitawo kunena kuti ikhala likupanga mapasipoti ochuluka kwambiri, 15,000 passport per day. Ndipo izi ankanena zizidali zoona chifukwa anali atagula machini
amene anagula pa mtengo wopambanira 15 biliyoni. Machini amene ndipo adafika m'Malawi muno kuzera ku bizinesi yawo imene ikuchokera ku State House. Chifukwa pajatu musayiwalire a Malawi kunena kuti ku State House ya lero iyi kuli mabizinesi a family, ndipo pogwiritsa ntchito family business a State House yo anakagula machini opulintira mapasipoti, ndipo analidi ndi capacity pogulapo amauza kuti ali ndi capacity machiniyo ochita print mapasipoti 15,000 pa siku. Ndi chifukwa chake munaona akumalemba kunena kuti chakwera delivers. Ankanena zoona chifukwa anali atagula machini kuchokera maiko akunja, kuchokera ku business ya ku family kukapereka kuja kumachedwa ku immigration. Koma sana ziwe kunena kuti machiniwo apusisidwa, ngakhale anagula mtengo wodula opambana 15 biliyoni. Mapasipoti amene akutulusidwawo anali ma A4. Ndipo ataona kuti zinthu zizativuta, mapasipoti sakutuluka, anapita kuja kumachedwa ku government print ndi kukaprintaso passport ija ikuoneka kuti yachikatoni ija. Ndipo soka ilo ataitenga passport ija kuti apite nayo akaonese akuluakulu, anapeza kuti opacity assurance inalibe, kapena QA quality assurance inalibe. Komanso ija imachedwa kuti International Civil Aviation Organization standards inalibe, ikungotulusa zokuda zokha. Ndi pamene anaona kuti anthu ifeyo tinaberedwa. Amalawi ziwani kunena kuti machini anabwera ali Malawi momuno. Ndi chifukwa chake boma la Chakwera limapanga matama kuti pakali panopa kupulinta mapasipoti kuyambika posachedwa pompano. Koma izi zinalephereka chifukwa chena kuti machiniwo amatulusa ma A4 type of passports, komanso analibe ma standards amene tikuwanenawa amene amayenera kuti pa international pakhale kuti passport yo malinga ndi malamulo a civil aviation, komanso quality assurance kapena opacity assurance akhale kuti passport kuchita meet those standards. Choncho Amalawi mukuyenera kudziwa kunena kuti boma litaona kunena kuti liyaluka makamaka pamene tikupita ku chisankho cha 2025 akonza plani ina, motero kuti tikunena panopa onse amene munachita apply ma passports anu, mafomu anu atengedwa enawo mafomu a hard komanso enawo a soft. Tikunena panopa ndege ya nyamuka zulo kupita kuja kumachedwa ku Serbia. Komatu anthu amene anyamukawo sikuti ndi aku immigration iyayi. Tanenatu kunena kuti business imene ikuchokera nyumba mwa presidenti, ndipo akuyendesa zimenezi ni mwana wa presidenti. Wanyamuka zulo ndi anthu ena a MCP okwanira 4 amenenso muli akadaulo amene amaziwa za IT, ndipo atenga mafomu anu amene ma application forms wonse anyamula ulendo nawo kupita nawo ku Serbia. Ndege yanyamuka zulo pa Kamuzu International Airport chakumasana, pamene mwana wa presidenti ndi anthu okwanira 4, iye wa 5 amenenso sakugwira ntchito ku immigration, koma popeza iyi ndi family business anyamuka kuti akapangise mapassport anu ku Serbia. Mwina ena nusimukumvesa, sindikunena kuti Saudi Arabia yatu ya, ndikuti ku Serbia ndikumene kwapita mwana wa presidenti ndi anthu ake a MCP 4 IT nkati amene amazitama kuti ati amene wandi IT ena mwayiwo ndi aja anali ku khoti kuperekera maumboni. Tikunena pano lero mene kukuchamu azifika ku Serbia kuti akapulinte mapasipoti.
ndicholinga kuti akabwera nawo kunoko azinama kunena kuti mapassport aja ayambidwa kuchitidwa printed. Koma the whole thing is machini amene anagula aboma la Malawi kuzera ku State House ku family business, machiniwo anali afeki, amaanamiza ndipo akutulusa mapassport ama A4. Ndi chifukwa chake atathamanga kutenga passport ja kukampasa president kunzuzu, anapezeka kuti pakana lero passport jasana ichite lonchi. Ndipo pakuti tinaja mfulumira komanso tiyaluka padakali panopa ndithu anyamuka family business mogwirizana ndi anzawo MCP anyamuka kupita ku Serbia kumene akukachita print mapassport. Oti kubwera mapassport ankhani kuchokera ku Serbia ko, ndipo passport imodzi izagulisidwa ku immigration pa mtengo wa 2.5 million. Iyo ndi family business. Komano iniyo mukamapanga muzipereka ma 50,000 aja, ma 90 aja, ma 100 chakuti mukafuna express. Komano iwo akamagulisa president yo ndi mwanache akamagulisa ku ucheni ku immigration ko azigulisa passport imodzi 2.5 million. Ndi zimene tuzobisika zimene zili ku Malawi kuno ambiri simukuziwa. Ndipo ripoti lija limanena kuti ACB yasiriza ripoti loti kafukufuku wa immigration za mapassport, muyembekezere kunekora kuti mulandira ripoti la feki. Palibe ripoti limene mungalandirepo so credible. Pajatu ku Malawi kuno ndi ziko lodabwisa limene limakhala ndi maripoti osiyana-siyana koma amakhala onsewo afeki. Amalawi muziwe kunena kuti mapassport yanu mulandira posachedwa pompano, akangochoka ainyake a ziko lino aku State House ndi anthu awo a MCP amene achoka muziko muno kupita ku Serbia. Ndipo lero amene akufika ntchito yochita print mapassport kuzera ku mafomu anu amene munafira, amene munalipira kale kuzera ku soft kumazo hard copy, anyamula zonse zapita ku Serbia, ndipo kumene kwa kachita print mapassport ankhani amene abwere Malawi muno. Koma akamakupasani azikunamizani ngati aprinta kuja kumachedwa ku Lilongwe, aprinta ku Nzuzu, aprinta ku Blantyre, aprinta ku Mangochi. Koma zonsezo zili zonama, mapassport akuchoka ku Serbia. Ine ndine the DC mwana woopsa kwambiri. Diso langa linazumula ndipo linapita patali, ndipo anthu anyamula zikwama zambirimbiri imene amanyamuka zulo ku family business yawo kupita kuja kumachedwa ku Serbia. Musayembekezere zabwino abale anga, ziko ilindira mamafiya ndipo akonzeka kupusisa Amalawi monga mmene apusisira Amalawi kukaronga. Tinanena ife kunena kuti bungwe la meki lili compromised. Akachale ankaoneka ngati ndidolo nthawi yoyambirira, koma ayi ndithu zisankho zija zinachita kuoneka kuti ati awine ndi MCP. Ndipo zimachita kuonekeratu kuti ati awine kumene kundi MCP, ndipo congratulations chifukwa ndalama zanu zakuwinisani kukaronga. Koma ndithu tikapita pa ground tinati tinene chilungamo, amene awina kumene kundi amene alepherawo. Koma tikapita kumbali ya chinyengo, kumbali ya ndalama imene zili zolesedwa m'malamulo, tikuchiteni congratulate MCP. Ndipo mukamapanga phokoso lanu, muzipanga phokoso mukuziwa kuti ndalama zimene mwabera Amalawi ndi zimene zakuwinisani chifukwa zinkachita kuoneka m'mavidiyo. Mukupereka ndalama ma 5,000, ma 2,000 kwa anthu ovota. Iyo ayi congratulations, baromitadi yaonekadi kukaronga. Ndipo zofuna zanu zachitikadi, ndipo kumene kodi bomba laliradi kukarongako. Koma ndikufuna ndikuuzeni ino a opposition, mukapitirira kuyang'anira izi, siku lake ndi limene lilangati ili la 2025 pamene muzalire ndikutuluka mamina. Muzandikumbukira ine chifukwa iniyo mukungokhala simukususa china chilichonse. Ndiponso ndikukhulupirira kuti ngakhale ku koti simupita kuti mukasume kuti anthu amene wawa amachita kuoneka akupereka ndalama, chifukwa malamulo a ziko lino kampeni yopereka ndalama inatha.
ndipo ndi malamulo amene anakhazikitsidwa ndi nyumba ya parliament. Koma zodabwitsa zonena kuti ngakhale ameki atumiziridwa maaudio komanso mavidiyo amenewa palibe chimene apanga, ndipo muamva akuchita declare kuti awina ndi MCP. Mukapusa a opposition muzalira ndipo muzandikumbukira. Ine ndine Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, amene ena akumusakasaka kuti amuphe, akumusakasaka kuti ammange, koma Mulungu ndi wazisomo amatikondera. The DC.